Athebula ukunatha njengaba bendlenkulu omakhungonkila nova phomnoma nontshanga sodibandlela ngalolu suku namhlanje usuku lwamagqabi namaxolo usuku lwengcambu usuku lwamathambo usuku lwamafutha usuku lwensiba usuku esiphatha ngalo izinto zokunyanga namhlanje siphethe amafutha siphethe amathambo siphethe nazo ezinye ezingabizwayo kuba kaloku sizama ukunyanga ezinye izinto afunanga uzithethela ubala mntana omhle kuba kaloku abanye abantu uyayibona laa nto umntana kuthiwa ufunda lula xa efunda ngezithuko aqala athukise umntana kube safunda uthetha kuqhwatywe kuthiwa uyafunda uthetha abefunda umntana rongo bakhona ke abantu abathi xa befunda amayeza bafunda amayeza la asekuthakatheni ezinye izinto ke azichazwa elubala ukuba into ethile yenziwa njani ichazwa phayana ekhusini siphethe ke umba wedonki sincokola ngamathambo edonki amafutha edonki siphethe idonki ngobunjalo bayo asifunanga ke ukuyicakaca nanko kumba ophambili umba olandela ke mntana omhle njengoba inguye nje uLwesithathu is the 9th of March 2022 ithi lento iform isavulile izawuvala ukuphela kwenyanga kaMarch wena mntu ofuna ukungena kwisikolo samayeza kulena igame guys ufana negame ezigqithileyo awuzuqalisa esikolweni ideposit ungayikhuphanga ngala Saturday yokuqala umgqibelo lokuqala kaApril siyaqala isikolo ufuna ukuyazi ba nawe ke uready ngemali yakokwenu ungena esikolweni sithi wena mntu ke othi ufuna ukuzothenga izawube yaqhuba ivenkile lapha emabheleni apha eKids Beach yile nto ndizawuthi apology wena mntu obhalileyo wakhomenta kwezi videos awabona ubhele ekuphendula yazi mntana omhle kusenzinyana sisasokoliswa kufaka ikhabhadi newardrobe nazo zonke into ezifakwayo emzini ucaca uba kusemzini sizawubuya ke sikuphendule suye kukhomenta ke comment share subscribe yonke laa nto yenziwayo kwenziwa kube shushu kweli khaya sigqibile ke eyasekugaranteni singene kuyo lento yamafutha edonki uzawumane ebhuda kubheletha amafutha sithetha ngedonki singathethanga ngamafutha nantsi into masiqale ngayo ukuba ungumuntu olilandelayo iyeza mhlawumbe awuhleli nomuntu oyikufundisa iyeza umuntu oyikufundisa iyeza wabalula into ezimbalwa kuwe ngalo iyeza uthi yabona iyeza igama leyeza liza kuxelela ube liyeza lenzani umbala weyeza uzawuxelela balenzani uburhabaxa ingabe liyeza is it smooth is it peeling off yonke lonto ngeyeza iza kuxelela balenzani eliyeza ulifumene endaweni enjani ngaba liyeza likhula emlanjeni likhula phezulu kwelinyeza likhula phi eliyeza lento kuthethwa ngayo ke zi-characteristics nee-properties zalo iyeza ukuba ubambile umcimbi we-properties i-characteristics i-features zeyeza then uzawukwazi ukulisebenzisa iyeza nobuqala ukulibona yiloo nto xa ufuna amandla ento elwayo uzayofuna ingonyama xa ufuna into ephakamisa izofuna indlovu apha ke sithetha ngee-properties ii-characteristics ii-qualities ii-features zedonki ithi le nto idonki ngu-hard worker idonki ukuba ufuna loo nto kumayeza kokwenu into ka-hard working nantsi idonki iza kuphathela indlovu mosinayo ikwangula hard working apha sisathetha ngantoni singaphinde sibalule enye into sithetha nje ngedonki sithi idonki not only is it hard working it is tough kuthiwa as tough as nail batsho abantu abathetha ngo-tough idonki is very tough yanyamezela idonki iqinile idonki uyisindise nge-50 kg kweli cala 50 kg kubekho le ntambo ityabula idonki iqhubeke ukukusebenzela asithethi nge-cruelty to animals ukuthi kuthiwa kupromotha loo nto sithetha ngedonki kwezinye ii-cultures particularly the English culture idonki bayithatha njengento estupid kude kwagama eli layo elipopular is not udonki ngu-s uthi uthukwe ngayo ke asithethi ngala as fakomnye u-s ke mntana omhle bade ngesixhosa bathi i-esile mhlawumbe bafuna uthi yayibona mosilaa nto yidonki leyo ingapheleli apho bathi abantu abangqusha izibunge abangqusha amayeza ebhizinesi amayeza abanye bayifake ezigubhini bathi ayilali idonki iza kukusebenzela ubusuku nemini ukuba into yebhizinesi
uthi xa ulalayo uthi makuthi kuvulwa umnyango nje kweli khaya babe sebelapha emnyango abantu, meaning le nto nabo ndabulavala ubafakileyo wenzele abantu bacinge wena apha ebusuku. Kanti uba uya kule culture ekuze kuyo le nto kuthiwa zii-Abrahamic religions, iChristianity, iJudaism ne-Islam, kulaa culture ye-Middle East idonki bayi-associata nobu-peaceful, bayi-associata ne-humility. Loo nto kwii-cultures zaphayana ukukhwela idonki is a sign ye-stature nobu-humble nokufikeleleka. Ingapheleli apho idonki. Kwii-culture ezininzi bayi-associata ne-suffering, kuba le nto iyasetyenziswa, iyaqhotywa le nto, iviswa kabuhlungu. Is obedient. Go and read The Animal Farm. uGeorge Orwell unayo character yedonki. Le donki iyangqisha noba sekuthiwa masiphezeni, let us protest. Le donki ithi Napoleon is always right. Idonki ke leyo ngokwalo culture yinto engayekiyo. Sithi if you understand ke ezi features uzawugqitha asiphelela ngapha, go to Google idonki, mhlawumbi ungathi idonki ne-spiritual characteristics baza kukunika. Masingene emayezeni ke mntana omhle, bayithini idonki? Idonki iyafakwa kumayeza esibambelelo. Apha ngamadliso ke la okwenza umntu ave wena. Izibambelelo is not only for indoda edlisa umfazi, umfazi odlisa indoda, umzali odlisa umntana, umntana odlisa umzali, umntu odlisa itshomi, emsebenzini udlisa abantu baripota ku, ufuna izithunzela zakho, ufuna abantu abazawumamela wena. Idonki iyangena kulo obedience ke mntana omhle. Loo nto ithi ukuba uthe makuyiwe ingqishi idonki ithi uNapoleon is always right. Sisibambelelo ke esi, baza kusebenzisela inhliziyo yedonki, bakusebenzisela ubuchophe bedonki. Iyomiswa ke le nto ukuba ayizukungundela iweather nale ndawo uhlala kuyo ikuvumela. Wamise laa nhliziyo, xa seyomile iyangqushwa, oba buchopho buyomiswa. Xa sebomile it crumbles le nto ibe bupowdery. Baphinde bayithathe bayisebenzise kumayeza okulanda. Whether ulanda isinqandamathe esemka nonoteksi wasedikeni ufuna sibuye, okanye ulanda into yakho kuloo ndawo uyalanda. Abantu abalandayo ko balanda ngendlela, omnye nje befutha nje ukukhwaza efakela ithambo lale donki. Bathanda ithambo lomqolo ke mntana omhle, okanye ithambo lempuphu kuloo mayeza okulanda. Omnye ulingqushile, ligutyiwe lithambo lisetyenziswe kukulanda. Abanye bayakhafula, abanye nje bephalaza nje ubiza into yakhe ukuba mayibuye kuloo mntu uthile ogcine into yakho. Zizikhafulo ke apho, kanye loo nto iyo siyalanda ngayo idonki. Bangapheleli apho, bagxotha imimoya emdaka ngedonki. Zininzi ke indlela ezawukwenziwa ngazo le nto. Omnye uzawusebenzisa ubulongwe bedonki abudibanise neendidi ngeendidi zezinto ezigxotha imimoya emdaka, nayo idonki ayifake. Omnye uzawukwenza into ekuthiwa ziinyamazana, apho azawusebenzisa khona ithambo lenqina langasemva ukwenzela ukuba le nto yakhe ibe yinto ekhabayo, le nto ibe yinto elwayo. Sawuphinde siyojikela ke kuloo kona yezinto ezikhabayo. Apha ke usebenzise idonki ukugxotha imimoya emdaka. Omnye asebenzisa impuphu, the hoof yedonki, ayitshise ukugxotha ezo zinto angazifuniyo apha kweli lakhe ikhaya. Bagqithe ke abantu basezidonkini xa sebengena kula mayeza esithi awathethwe esidlangalaleni. Umntu uzawuthatha indawo ethile apha edonkini akhande idliso. Ingxaki edliso ke liphuma kade, unless bawuye kumntu ohlolayo athi hey wena wabethwa ngedliso lentontoni yedonki. Kufuneka kufunyanwe laa ntontoni yedonki ke kusetyenziswe yona ukukhuphela dliso, okanye kudibane nomntu okwazi uqhekeza amadliso. Eli dliso liye lifune izitep about 3. Qale ulixoze nje emacaleni, ulixoze kuba le ndawo isetyenzisiweyo yindawo apha edonkini eza kukuxhentsisa. Ulaleka ke mntana omhle, liyafa xa kusetyenziswa amayeza abolisa amadliso, kusetyenziswe neento ezithile, kuliwa nalo eli dliso. Uyayibona ke xa sithetha ngelaa dliso sithetha nangaso esi sichitho. Elaa dliso sasesidibanisa nesi sichitho. Ukuba sisichitho uyachithwa,
ususwa kuloo kona ukuyo ukuthi yiba ngulo mntu ubhadulayo. Elaa dliso liyakwazi uba ibe lidliso lokuba ube ngumabona ngathandwa, ube ngumntu othi xa ubonwayo wena ubonelwa ukusetyenziswa. Bakhona abantu apha kweendawo ezineemayini ufumanisa umntu wemke eyophangela, ngoku uqhuba ikiriva, uthutha iimpalampala, uthutha iipalpele, uthutha utywala, uthutha amakhamba lo mntu kule ndawo kuthengisa utywala abhatalwe ngalo ikhamba elo, loo nto yotywala. Ubethwe ngalaa nto uba aze yena abe nguloo sufferer obedient. Uba ubethwe ngesichitho wenzela uba ungathandeki, ubethwe ngomlahleni awuhambela indawo, ubethwe ngombilo wedonki ediniweyo mntanomhle. Abanye ke bathatha ubutata bayo le donki babomise babungqushe, kanti abanye bathatha ubutata bale donki babutshise benze intsizi, dityaniswe neento ezithile kumane kukhothwa. Bathi xa beyitshoka abanikazi bayo le nto bathi ikhulisa ubudoda. Omnye athi akenzeli ukukhulisa yena wenzela ukuba abe nomdla apha ebusuku, aqhube ingakhawulezi ukudinwa. Uyiqinisa ke ngantoni? Ngayo laa donki. Bayazenza ke abantu izinto, ingasuke udibane nabantu abenza ezi zinto nawe ukwazi ukwenza. Nalapha kooFacebook uba ungakhangela kwenziwe ngayo idonki. Sibuyele kulaa nto ke bekuthethwe ngayo yokugxotha into ezimdaka. Apha kugxothwa impundulu. Impundulu ke ngokwabantu besiXhosa isenoza ine-form of intaka. Kuthi unale ntaka uhamba nayo, le ntaka ide ihlale emagxeni xa uye kusiyazi, kuthiwa hayi le ntaka uhamba nayo ichophe apha egeyithini ikulinde nje ubuphume. Omnye kuthiwa yinto ekhabayo, ingalihashe ingayidonki le mpundulu, nantsi ijikele ezindlu le nto iyangqingqisa uve ingathi igqithe ezantsi kwefestire. Iyanoyikisa le nto, kuthiwa kufuneka kufunyanwe inyawo ledonki, yona izawuba yinto elwa nale nto. Zidibane lena yakokwenu idityaniselwe amayeza okuyenza uba ibe ngapha kwale izawudibana nayo. Iphinde le nto kumayeza ezinto ezinyathelayo. Ukuba sibuyela ke kule nto yangasentla, kuyakwazi uba kuthiwe komnye umzi phambi kokuba kusetyenziswa amayeza kufuneka into ezawunyathela la mayeza amdaka lapha eyadini. Xa iwanyathela, into mos xa uyinyathele yayibulala, kuthiwa sifuna uqale sibulala amayeza. Mhlawumbi izizwe ezo zinto nezinto ezirhubuluza neento ezinyathelayo, kuthiwa makunyathelwe phezu kwala mizila yazo. Omnye ngumntu wasekhoti unyathela ityala, omnye unyathela abantu kuloo kona apha emsebenzini uyasinyathela ukwenzela uba singahambeli indawo ube nguwe lo ubonakalayo. Njengoba siye kwi-interview nje sizozithengisa, wena unento esinyathelayo ukuthi singahambeli indawo. Idonki bayisebenzisa ke kuloo nto ekumila kunjalo ukunyathela izinto including amayeza. Unumber last ke mntanomhle apha sithetha ngee-substitutes. Bakhona abantu abasubstitute aba bekufuneka ingonyama ufumane wena ntoni ilephadi because awuyifumani ingonyama. Ukuba kuthiwe fumana into ntoni, ufumana into ene-properties ezifana nayo, bayisubstitute ke idonki nehashe vice versa enye kwenye. Kodwa siye sithi xa ufuna ihashe libalekayo, idonki ayizudibela ihashe libalekayo. Yiloo nto kufuneka uzame idonki, unless uba ufunela into enamandla, ufunela into ekhawulezayo, into ehambayo engayekiyo. Kodwa ungayifunela idonki into ekhawulezayo, soze ikhawuleza idonki nanini na, ayidizayinelwanga loo nto. Nantso ke into besiyiphethe ke abantu abahle sithi khawuhambe wena uyozifunela idonki. Sikhuthaza into ethi sukusebenzisa amafutha ongekho shoba ngawale nto. Uba ufuna amafutha edonki uye kwi-herbal shop, aza kuthengisela amafutha enkukhu, kugalelwe i-fish oil. Yabona ngoku wena uyonyathela izinto ngamafutha enkukhu ne-fish oil. Okanye wena ubufuna indlovu, ubufuna ingonyama, kuba ufuna ukwenza ezo nto zasebundlovini nasebungonyameni, bakuthengisela amafutha enkukhu. Soze inkukhu nanini na ibe yingonyama. We don't encourage abantu babaye kwi-herbal shops bothenga amafutha. Dibana nomntu ozingelayo okanye kwindawo yaziba lithambo ledonki eliyiwa sure. Bubuchopho bedonki obu usure. Nantso ke into besiyiphethe sithi mntanomhle ungayeki ukukhomenta. Sizayigqiba le yale herbal shop isixhentsisayo ingasilalisiyo, siyenze sangakwazi nofunda ii-comments.
qhubeka wena ukhomenta, iyawubanye imini ingekapheli le veki, I will respond. Wena mntu othe uodile uthi order yakho kwena ayikafiki, phinda usitshekishe, ziyaduka ezi order kuthi into ethile hijakiwe. We don't insure ezinto zalamayeza because ukuba ithathiwe ilahlekile, we resend. We don't really bother, siyakuthumela but siyazi uyapenika kweyakho ikona. Siyakwazi nokutrekhela xa usithi ayikafiki, ukuba sikuthumelela nambi no-LOCK undithumela yona ndikujongele. Nawe uyakwazi uzitrekela, sebenzisa u-the courier guy, uya ku-www.thecourierguy.co.za, uye kulaa ndawo ithi track my parcel, iyakuxelela ukuba ikweyiphi ikona. Sudwaba ke bhele, masiyeke ilale siyodibana Friday, sabe sithaka ntoni into ezawufaka idonki camaku.